Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para fans dimanapun kalian berada. Selamat pagi, selamat beraktivitas ya buat kalian pecinta nonton Ikatan Cinta, khususnya buat para fans Amanda Manopo dan Arya Saloka. Berjumpa lagi ya bersama Neng Mimin yang dimana akan membahas seputar Amanda Manopo dan Arya Saloka, yang dimana ya BTS Shopee lagi nih. Arya Saloka ya tidur pula saat di hair dryer dan di make upin. Tapi ya sebelum melanjut ke dalam video yang lebih dalam lagi, alangkah baiknya tekan dulu tombol subscribe dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya agar kalian semua tidak ketinggalan berterbu dan terupdate dari channel ini. BTS Shopee lagi nih ya yang dimana ya Arya Saloka lagi di hair dryer dan di make up ini. Tapi ya selain acting keuuan ya, Arya Saloka juga nih acting tidur dan makan selalu menjiwai. Karena ya Arya Saloka nih lagi di hair dryer dan di make upin, tapi Arya Saloka malah tidur pules nih, katanya abis begadang tadi malam ya. Di make up pun ya sampai ketahuan nih terbahak-bahak lihat Arya Saloka yang tidurnya pulas banget ya. Pantesan ya kalau di lokasi syuting Arya Saloka kalau photoshoot bening banget ya. Karena ya badan Arya Saloka dilulurin nih dan didandanin. Mas Arya Saloka ya bukan tidur pulas aja nih, tapi sampai ngorok ya bun. Amanda Manopo ya yang nemenin Arya Saloka lagi di make upin ya, sampai videoin Arya Saloka dan ketawa-ketawa juga. Katanya lucu banget lihat muka Arya Saloka. Nah guys ya, segitu dulu video terbaru dan terupdate dari channel Neng Mimin. Jangan lupa like and subscribe. Neng Mimin izin pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.